Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Удмурт Элькунлэн туэлы коньдэтаз воштон-ватсанъёс пыӵазы. Туннэ удмурт парламентлэн 23-тӥ сессияз депутатъёс соосты юнматӥзы. Табере бюджетлэн доход люкетэз 56,5 миллиард манетозь йылӥз. Расходъёс 60,8 миллиард луизы. Дефицитлэн быдӟалаез 3,9 миллиард манет люкаськиз. Ватсаса басьтыны чаклам уксёлэн бадӟым люкетэз элькунлэсь пунэмъёссэ берыктонэ мыноз. Коньдэтэ воштон-ватсанъёс пыртыны луонлык сётӥз оскон. Шаерысьтымы тужгес бадӟымесь выттырись огазеяськонъёс ватсаса налог келяны быгатозы шуыса. Элькунлы со шӧдскымон юрттэт. Угось берло аръёсы бадӟымесь тыриськонъёс люкаськизы. Вань кредиторка строительёс азьпалан, со 14-тӥ арлы тыремын ӧвӧл ещё, 15-тӥ арлы тыремын ӧвӧл. Общий кредиторка, шуом, 2 миллиард но 700 миллион. Со только строительной отрасли. А дорожной отрасльлы тоже миллиардлэсь больше тоже уксё тыремын ӧвӧл. Берло дыре трос лэсьтӥське элькунлэсь пунэмаськемъёссэ берыктон понна. Владимир Невоструев верамъя, югдурез тупатон вылысь улосмы Россиысь коньдон ужпумъёсъя министерствоен ужзэ азьланьтоз. Лэсьтӥськон-тупатъян ужъёс сярысь ке, кызьы пусйиз журналистъёсын вераськыкуз элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв, туэ выль сюресъёс мытэмын уз луэ, тупатъяськозы азьвылъёсыз. Лэсьтӥськон удысэ но уксё бусьтыр уз кисьтӥськы. Мы не можем и не имеем права опять залезать в ту же самую кредиторскую задолженность. Поэтому в этом году объекты выверены. Таких объектов значимых и которые бы опять создали кредиторку, у нас не будет. Сессиын мукет ужпумъёс но эскеремын. Кылсярысь, кунпуш ужъёсъя министерстволэн мийым ужамезъя йылпумъянъёс лэсьтӥз министр Александр Первухин. Депутатъёс азьын докладэн вераськиз адямилэн эрикрадъёсызъя уполномоченной Владимир Соломенников. Нырысетӥ лыдӟемен юнматэмын Удмурт Элькунын улӥсьёслы адресной мерлыко юрттэт сётон сярысь воштон-ватсанъёс. Соос трос квартираен коркаосын улӥсьёслы капремонт понна тыриськонъёссыя капчиятонъёс сётонэн герӟаськемын. Вань решение Государственной Думалэн, что регионъёслы сётыны возможность, чтобы соос мед 70 арес тырмем адямиослы, 80 арес тырмем адямиослы кыӵе ке но компенсация мед сётозы, если соос тыро ке со дунэз, фонд капитального ремонта многоквартирных домов, шуомы. Вераны кулэ, та катчектосэз матысь сессиын депутатъёс кыкетӥ лыдӟемен юнматозы. Чакламъёсъя, закон улонэ пыӵаны кутскоз кайта. Юлия Александрова, Андрей Бусыгин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Кенешлэн таиз сессиез аспӧртэм кутскиз. Удмурт парламентын Дэри ёрослэсь нуналзэ радъям улсын муниципал кылдытэтлэн улосвылаз ужась огазеяськонъёслэн но ужбергатӥсьёслэн поттэм ваньбуренызы узыр адӟытон усьтэмын вал. Кенешонъёсъя залэн фойеяз радъям выставкаез элькунлэн но ёрослэн кивалтӥсьёссы усьтӥзы. Пӧртэм экспонатъёсын тодматскыны, нош сиён-юонъёсты шӧмъяны но быгатӥзы вань люкаськемъёс. Умой шӧдӥськиз пӧртэм удысъёсъя макем бадӟым луонлыкъёсыз шоркарез котыртӥсь Дэри ёрослэн. Сессилэн ужан радлыказ пыртэмын вал Дэри ёрослы ватсаса юрттэт сётонлы сӥзем ужпум. Калыкмы 65 сюрсысен 71 сюрсозь вуиз ини. И со 4 сюрслэсь трос одӥг ар куспын будӥз. Вот. А ещё гужем пото на, городын улӥсьёс кык поллы, куинь поллы тросгес со луэ. Вот и, а вань нагрузка со, конечно, ёрослы, тыллы но, вулы но, газлы но, сюрес но, ваньмыз ветло. 27-тӥ — 28-тӥ оштолэзе Россиысь мэр палатаен Удмуртилэн нуналъёсыз ортчозы. Со радын элькунмы мэр палаталэсь ёзчиоссэ инвестициосъя, туризмъя но экономикая луонлыкъёсыныз тодматыны чакла. Ужрад Москваын Удмуртилэсь нуналъёссэ ортчытонлы йылпумъян луэ. Москваын Удмуртилэн нуналъёсыз радын чаклам валтӥсь ужрадъёс мийым сӥзьыл ортчизы. Со улсын Россиысь Кун Думаысь витяз комитетъёсын шаермы понна лэчыт ужпумъёс эскериськизы. Пумиськонъёс ортчизы Федераци Кенешын но. Со сяна, культурая ужрадъёс, пумиськонъёс, адӟытонъёс радъяськылӥзы. Мер палатаен чаклам ужрадъёс куноосты пумитаны дасяськон но луэ. Туэ инвожо толэзе угось Удмуртиын Москвалэн нуналъёсыз ортчозы. Удмуртия тыметъёсты но шуръёсты чылкытатонлы 150 миллион манетлэсь ятыр коньдон басьтоз. Субсидия висъяське федерал программа быдэсъяськем улсын, софинансирование амалъя. Россия улосъёсын та ужпумъёсты быдэсъянлы федерал бюджетысь оглом 5 миллиард манетлэсь трос уксё висъямын. Субсидиос висъясько тыметъёсты но шуръёсты сузянлы, ву турынъёсты быдтонлы, пыдсысьтызы жуг-жагез утялтонлы. Тодады вайтомы, берло аръёсы Иж тыметын чылкытатон ужъёс нуисько. Туэ тыметлэн 112 гектар вылысьтыз сумедзэ поттэмын луоз. Ӧнерчиос чакламъя, со улсын вулэн ӟечлыкез но шӧдскымон ӝутскоз. Со сяна, туэ тыметэ чорыг но лэзьыны чакламын. Кун но муниципал юрттӥськетъёсты электрон амалэн сётонъя сӧзнэтэз азинтонлы Удмуртия 11,5 миллион манет коньдон басьтоз. Федерал бюджетысь коньдон висъяське «Информационное общество» кун программа быдэсъяськем улсын. Кун но муниципал юрттӥськетъёсты электрон амалэн сётонъя сӧзнэтэз азинтыны коньдон басьтозы Россиысь 25 улосъёс. Со понна улосвылъёслы вожвылъяськон пыр потоно луиз. Удмуртиын таӵе портал кылдытэмын куинь ар талэсь азьвыл. Со пыр пиналэз нылпи садэ яке нырысетӥ классэ гожтыны, ГИБДД-е штрафъёсты тырыны но трос мукет ужъёс лэсьтыны луэ. Йӧскалык библиотекаез тупатъян-выльдон кык люкетэн ортчыны быгатоз. Со герӟаськемын коньдон ӧвӧлэн. Кызьы пусйиз культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв, огъя ужъёслэн дунзы 1 миллиард манет. Элькунмы огдыре сомында коньдон висъяны уг быгаты. Соин ик нырысь вуж юртэз тупатъялозы, собере со борды итыса юрт пуктыны чакламын. Библиотекаез выльдон Пётр Чайковскийлэсь юбилейзэ пусйыны дасяськонъя программае пыртэмын вал, но со быдэстэмын ӧвӧл. Йӧскалык библиотека пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы, куд-ог интыосыз пилилӥськизы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни вал. Нырысь чакланъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын. Но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Туннэ Удмурт нылкышно кенеш огазеяськон «Табань» клубзэ люкалоз. Пумиськон ортчоз Ижкарысь Эшъяськон юртын. Таяз радэ вуозы Кез, Кияса, Пичи Пурга, Дэри, Эгра ёросъёсысь куноос. Пумиськон сӥземын удмурт сям-йылолъёслы но этнотуризмез азинтонлы. «Табань» клуб 10 арлэсь кема ужа ини. Та дыр ӵоже отчы шаерысьтымы тодмо но тодметэм адямиос, кивалтӥсь но огшоры ужез быдэсъясь тунсыко муртъёс вуылӥзы. «Табань» веръям улсын нылкышноос кунооссынызы матэгес тодматскыны, улон сярысь кенешыны быгато. «Табань» клублэн пумиськонъёсыз кык толэзьлы одӥг пол радъяськыло. Отчы пыриськыны быгатэ удмурт культураен тунсыкъяськись, сое азинтон понна сюлмаськись котькуд мылкыд карись адями. Йылпумъянъёс лэсьтэмын, вормисьёс кузьымъёсын пусъемын. Элькунамы ортчем «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы театрлэн дунневыл нуналэзлы сӥзем ужрадын. Шаерысьтымы сизьым театр пыриськиз вожвылъяськонэ. Москваысь, Санкт-Петербургысь нимо-дано жюри быръиз тужгес усто спектаклез но тужгес быгатӥсь артистъёсты. Удмурт театр но конкурсын ӟеч возьматӥськиз. «Театральная весна» фестивальлы йылпумъянъёс театрлы сӥзем дунневыл нуналлы тупатэмын. Угось шапак та нуналэ огинэ люканы луэ шаерысьтымы вань сизьым театръёсты. Чайковский нимо операя но балетъя кун театре вуизы Ижкарысь сяна Сарапулысь но Глазовысь артистъёс. Праздниклэн шор сюлмыз капустник ке но, ваньмыз чидатэк витизы конкурслы йылпумъянъёсты. Жюри вормисьёсты быръиз пӧртэм номинациосъя. Соос пӧлын тужгес усто актёр ансамбль, усто воргорон но кышномурт рольёс, кыкетӥ планын шудӥсь усто артист. Тужгес усто спектакль ним сётэмын «Евгений Онегин» опералы. Удмурт театрез яратӥсьёслы но шумпотымон луоз тодыны, асьме артистъёсмы но вылӥ дунъет басьтӥзы шуыса. Игорь Моисеев «Эрико яратон» спектакльын валтӥсь роль шудэмез понна тужгес усто воргорон ролез быдэстӥсь артист луиз. Кызьы шумпотэ театрмы басьтэ бере кыӵе ке но призъёс, тани шуом, Игорь Моисеевез мынам ӟечкыламе луэ ни, со мынам спектаклем шудыса басьтӥз, со мон понна но туж бадӟым вормон. Егитъёс но вунэтэмын ӧй вал. Куинь театрысь артистъёс пусъемын премьер конкурсын. Дипломен данъям сяна, соос кунысьтымы валтӥсь театръёсы творческой командировкае мыныны быгатозы. Та йылолэз выльысь улӟытон сярысь праздникын вераз элькунысь культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Мы всё-таки имеем огромное желание вернуться к той советской практике, когда были творческие командировки в Питер, в Москву. Алексей Катков алигес вуиз ке но Москваысь, таӵе кузьымлы шумпотэмзэ уг ваты. Мон чик но уг тодӥськы вал, тани та сыӵе бадӟым событие пӧрмоз шуыса, но мон туж шумпотӥсько сыӵе бадӟым кузьымен. Учконо афишазэс, кыӵе тунсыко спектакльёс луозы. Ленкоме, яке Малый театре, яке кыӵе ке экспериментальный театръёсы, яке вуылын луоз. Удмуртиысь театр искусстволэн вормонъёсыз сярысь верало, ӟуч театрез «Маска» фестивале басьтӥзы шуыса. Отчы сюрон со ачиз вормон ини. Борис Петров, Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе та дыре ик. Ӟеч луэ.